Oke, kita sudah nyampe di makam Datu Insad. Nah, ini suasana makam Datu Insad. Kita akan masuk ke dalam. Oke, kita sudah nyampe di makam Datu Insad. Nah, ini suasana makam Datu Insad. Kita akan masuk ke dalam. Oke, Sobat Viewer Satu Tikungan Channel, ini adalah makam daripada murid Datu Insad, namanya Datu Mastanian. Beliau ini pendatang dari Pulau Jawa. Nanti kita cari tahu ceritanya dari asli orang sini. Ngaran pian siapa? Aspan. Oh, Amang Aspan. Jadi anu, apa ngarannya? Tadi kan sapintas ulun dangar dari kisah sidin, dari kisah pian jua waktu di warung tadi. Memang kadada juriat sidin nih. Kadada, kadada. Nah, aku menyambung dari sini banar jua. Tapi ujar Amang Supian tadi, kan pian lawas badiam di sini nih. Nyata, eh? Jadi apa nang kawa pian kisahakan aja. Ya, masalahnya kada apa-apa, kita ini ngaran kita urang sini ya kalo. Nah, nggih. Mulai kakanakan tuh banyak guring di situ. Jadi dilahirakan di sini, bemalam di situ rahat. Banyak guring di situ pang lagi. Di makam tuh. Iya. Ya, ini dua makam tuh bahari. Nggih. Makam Datu Insad nih. Eh, dua. Oh, sebelum di situ tadi di mana? Cuman nih kita nih terpaksa berpermisi lu sidin lu kada kawa. Udah. Oh. Jadi kayak apa permisi? Berpermisi itu dia takkan dulu. Ah, nggih. Nggih. Nah, kan masing-masing nih. Makanya jauh kita ke sini dulu. Takutnya dari habar ini dari inya jua, nya ngaran bakawan tarus lo. Oke. Jadi nang sampaikan lebih baik jauh ikam ke sini ya. Iya. Ini masalahnya dia tuh kalau bahari ini kan di sesuruhan nih, sesuruhan Raja Banjar nih. Jadi lawas kalau jadi sesuruhan Raja Banjar matung antar surat bahari tuh. Raja Banjar. Si Pangeran Suriansyah. Oh, Pangeran Suriansyah. Nang di makam Kuin. Nah, ya pas. Oke. Jadi sidin ni jar artinya termasuk nang apa nang termasuk ganjil kada lain. Datu Insad tadi. Nggih. Jadi bulang balik, bulang balik ke sini. Nggih. Pada. Emang kita dijaga biar sidin nolong ya, apa tahunya? Kalau tahu ka sampai tuh. Jadi pada waktu itu kalau dapat anu sidin nih, dapat penyakit apa, penyakit kulit nang gatalan, kemudian apa segala macam. Lalu sidin ini maasingakan diri. Datu Insad tadi lah. Maasingakan diri. Lawan kalabihan-kalabihan sidin tuh mulai disuruh tuh sudah tahu urang kalabihan-kalabihan sidin nih. Urang jalanan 2 jam, sidin seperempat jam. Capat sidin lah. Nah, ngaran urang sakti. Urang sakti. Nah, jadi sidin meninggalkan kampung Banjar tuh kita kada tahu persis lah artinya tahun-tahunnya. Jadi kita nih menyambungakan kisah arwah kai bahari jua sidin mengisahkan nih. Iya. Jadi ujar sidin, maka hutan naya pulang bagana nih, aku nih ngaran asa supan kan artinya di mendilang penyakit kurap. Iya. Gatalan. Lalu ke dalam hutan bagana. Karena raja dari Jawa nih, kalau wali-wali dari Jawa nih, kalau mendengar urang sakti di Kalimantan nih, lalu datang. Datang ke Banjar. Ke Kalimantan. Di mana artinya nang urang sakti di Kalimantan nih? Jar bubuhannya kan ada urang sakti Kalimantan nih, ada artinya sampai ke Jawa habar. Lalu sidin nih, nah urang Jawa nih mencari. Oke. Ada sebagian yang tahu nang memadahkan, oh di situ tuh lampau sidin. Nah. Yang di makam sidin tuh? Lain, lain sini. Di mana? Itu daerah anu sana, daerah ini bentuk sebelah di Ambawang Bintang tadi. Di Ambawang Bintang. Arah Hambawang Bintang, Hambawang Bintang. Itu bahari kampung bentuk itu di belakang tuh nang ngaran begelar Hambawang Bintang tuh inya malam tuh tarang. Bila malam tarang kelihatan model nang. Oh, kada ada listrik. Kada ada listrik bahari. Nah, jadi situ sidin jar bahari. Jadi datang ke situ sidin nih mencari. Hadang dulu mamagi satumat. Di Ambawang Bintang. Ambawang Bintang tuh ada makam sidin di situ lah. Belum ada makam, itu masih artinya masih jadi urang anu aja lagi. Orang biasa aja maksudnya. Oh, biasa. Cuma tahun-tahunnya kita kada tahu. Nggih. Jadi jar datang ke situ, kada ada sidin di rumah. Karena pekerjaan sidin ini memulut. Memulut itu mencari burung lah. Burung. Ah, ya. Nah, jadi pulutnya ini lakatan, lakatan tah. Lakatan oleh-oleh nang malut tah. Iya. Dipusut sidin kira di anu nih. Dibilah. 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 Tajak sidin dimunggu-munggu, memulut, dimunggu nih. Munggu tuh ya ada. Jadi artinya tanah tinggi. Disangui jua oleh nang kawan-kawan sidin nih, mamulut disangui jua, cuma kawan-kawan sidin ini kita kada tahu. Cuma disangui katupat, lapat, apa segala macam. Gasan sidin makan. Gasan sidin parsi kada makan. Cuma disangui, cuma kada makan sidin. Jadi jar hanya dapat kena burung nih. Sikung katutut. Barasih sidin, periksa sidin. Oh, ini pang nang ngaran burung katutut. Nah, artinya balang burung katutut nang kaya ini, artinya burung dara kuku balangnya nang kaya ini. Itu aja sidin, dilapas sidin kada maambil hasil sidin. Cuma mengetahui aja. Handak tahu, oh, ini burung ini, ini. Nah. Oh. Jadi jar pas bulik ke rumah, kenapa anu nih, belayung sidin lawan kapak di rumah nih mahantam ke tiang sidin. Belayung tuh. Belayung nu bahari nang mau dipakai yang kayak kapak. Oh, kapak. Nah. Ya, jenisnya kapak lah. Mahantam sorangan ke tiang rumah sidin, handak mudah handak manabang. Datang sidin. Timbai sidin batu asahan. Ini sidin makanan ikam. Jangan handak maanu rumahku. Nah, timbai sidin lalunya ke situ mandian. Jadi keluar Datu Jawa tadi. Datu Jawa tuh si nang datang di Jawa nih keluar, kita ke situ. Jadi artinya pian nih ialah nang ngaran urang sakti di Kalimantan. Aku kada sakti sidin. Oh, jadi urang Jawa tadi tadapat nih lawan Datu Insad. Tadapat sudah, jadi memainakan tukul tadi anu tadi, ya sidin. Jadi sidin aku nih kada ada bisi kesaktian dan kada ada bisi kebisaan. Kada mungkin artinya ujar Datu Jawa. Pian artinya nang pasti artinya sakti ulun lihat. Nah. Jadi lamunnya aku ada kesaktian, ikam handak apa? Ujar sidin nih. Ujar Datu Insad nih. Jadi ujar Datu anu, Datu Jawa, apabilanya pian sakti kada ulun, ulun ulah guru sin pian. Tapi bila sakti ulun, pian beguru ulun. Di sini aja. Datu Jawa tadi kada tahu jua ngarannya siapa lah. Eh, kada tahu lagi. Iya. Nah, jadi aja lagi kisah tadi. Jadi kada apa-apa, artinya di sini aja ikam dulu, kada apa-apa kisahnya. Ujar sidin bersembunyian. Bersembunyian. Ujar sidin, ujar datu kita nih, silakan ikam dulu. Hut, ya, hilang Datu Jawa. Ya. Cari sidin, cari sidin, kadada pang, artinya jenguk sidin. Naik sidin. Dapat sidin lah. Dapat. Jadi naik, naik. Nah, ini artinya giliran pian pulang. Ayo sidin. Belum habis bercerita, artinya bapander sudah hilang sidin. Datu Insat tadi. Datu Insat. Terbalik mencari di dalam luang maluang apa segala macam jenguk. Kadada pang sampai kadada. Gong sudah jar bahasa kita Banjar dia kada sanggup lagi cari. Soalnya di awak sidin. Aku jadi jantung ikam sidin. Nah. Lalu cerita di jantung tadi. Gimana pian di guru masuk? Aku sini waktu ikam menapas masuk umpat di napas ikam. Nah itu. Lalu menjadi guru. Jadi ini artinya nang ngaran sidin bikin mendakwah masalah Islam. Artinya datu kita sini. Jadi Datu Insat tuh memang sidin ulama lah. Ulama. Cuma kada diketahui. Kada diketahui, cuman jadi masyarakat biasa aja. Jadi kan mendakwah nih. Jadi berjalan, kalau berjalan lawan sidin ke mana-mana hutan jua berjalan. Jadi sampai waktu johor, maka kadada tempat nang cagar sembahyang. Jadi ujar Datu Jawa, ini pang nyiur urang ada. Ulun di pucuk nyiur aja artinya sembahyang. Ah, silakan ke beduri sidin. Nah, di pucuk nyiur namanya Datu Jawa sembahyang nah di pucuk nah. Ada sidin, aku sini pucuk halalang aja. Jadi datu kita sini. Nah, di pucuk halalang. Jadi sama, cuma kan aturnya kan pucuk halalang aturnya nih halus daripada pucuk nyiur. Iya. Nah, lama. Jadi jalan-jalan jalan kita anu guru ai, artinya beka ulun pulang kita ke Jawa. Apa aja sidin? Aja artinya ulun. Ke Jawa nih. Ke Jawa. Ayo sidin. Kurak anu pasap nih sejadah. Duduk di sini kam, kata aku beli kam ke Jawa buah aku, alur aku kita aku nih aja berangkat ke Jawa. Jadi sesuai gitu orang kisah bahari itu nang kisah tarabang tuh. Inggih, ada serada ya lah. Jadi sampai ke Jawa. Nah, di sini pang wadah ulun guru ai. Cuma kita sini jangan terlalu lama di Jawa nih. Aku sini banyak pekerjaan di Kalimantan. Di mana Jawanya tuh? Ada lah pintu pokoknya kada menakuran kita, pokoknya di Pulau Jawa. Pulau Jawa ya lah. Jadi ujar setumat untuk bulikan. Jadi ujar datu anu pulang. Jawa nih. Datu Jawa kerja anu memakai perahu ulun aja pulang. Buliknya. Buliknya, apa? Nukur semangka aja, balahnya dua, nah bubut kita sini. Makan semangka. Sama-sama sakti. Kan sama ya, sakti. Inggih. Nah, jadi jar bahari itu hilang di situ, hilang di daerah anu nih. Daerah Madang Lima anu deh, anu Ambang Bintang. Ambang Bintang tadi. Kada ada lagi orang banyak mencari ke mana sidin nih. Si Datu Insat tadi. Pondok sidin nih kada ada. Ke mana hilangnya? Itu hidup sidin masih waktu itu ya lo? Iya kan sudah jadi orang begawan jua kan mau hilang. Nggih, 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 nggih. Cari. Sekalinya timbul ada mesan. Oh, meninggal. Di subarang sana. Subarang sungai nih. Diperiksa orang, mesan itu 1900 berapa ya? 13, 13. Nah, jadi berarti jadi orang nang dia jadi pandi orang tuh orang begawan sudah. Termasuk orang nang artinya banu batampai, banu behilang. Nah, jadi lawas ini di subarang sana. Ini kisah aja nyambungan kisah arwah kai bahari nih. Amun kita artinya minta ampun banar pang lawan sidin jua kalau kita salah. Nggih. Jadi sidin ni lawas-lawas di sana di subarang, urang menziarah ni kan lawas urang mulai bahari urang menziarahi sidin ni kan. Jadi artinya pas banyu baah kada kawa nyubarang. Nah, itu masih ada nih hidup lagi nih. Kada kawa nyubarang sidin nih. Nggih. Nang ziarah tadi lalu kiau mulai subarang sini. Pian ni datu ai, mun pian ni bujur-bujur bakaramat, ulun ni handak ka wadah pian kada kawa, banyu baah ni, coba pang pian baalih ka situ. Nah, baalih. Jadi artinya ulun dikasih di sini aja artinya nah. Membawakan apa sajen apa segala macam. Jadi jar si penziarah. Jar urang ziarah kayak jadi sidin habis itu bulikan buhannya bulikan. Ada ziarah nang dudi kada ada lagi sidin dicari. Di subarang tuh, lawas hilang nih. Ma betatahunan jar hilangan sidin nih di sini. Jadi tapi, lawas, tapi lawas, lawas. Nisan sidin tadi 19 1913 asalnya. 1913. Iya. Rasanya tuh asa kaya itu, nya nang ngaran kita bahasa Arabnya, anu, aksara Arab ini kita mengerti jua. Inggih. Memang perkiraan 1913 ya lah. Jadi jar, nang ngaran bahari itu kan di dalam hutan sini kalo, nang ngaran padang bahantu, cuma lurung ada bahari jalan, nang ngaran jalan Sambangan ini halus jalannya. Lain jalan tadi, lain tuh jalan sebutingan, tadi jalan di dalam dukuh tuh ada. Jadi urang tuh kalo imbah lalu malam nih, urang mamasang banjur mencari iwak nih, bunyi ada suara urang batahlilan, bunyi ada suara urang macam-macam pang. Di makam subarang tadi lah. Ada di sini dalam hutan sini. Sudah di sini. Kan sudah hilang. Sudah hilang. Sudah hilang di subarang tadi lah. Jadi jar bubuhan arwah Kai Duraup tadi. Ini arwah Kai ini nih, arwah pakaian sidin nih, arwah Kai Duraup tadi jua sudah. Nggih. Bunyi urang suara tahlilan, kadang-kadang turun di mana lampu serongking tarang dalam hutan tuh. Jadi ada nang mau dia bapandir, kalau artinya nang di situ pindah ke sini. Dilihati ya. Lalu kada jua, belum dilihati lagi. Kada, artinya nang urang bahari kan mau dihawas jua nih. Nggih. Pang unda maanunya malam ini artinya. Lalu dipadahkan sidin, aku sidin sudah berpindah ke daerah ikam, ke seberang. Itu cirinya sidin ada, aku tajak jingah dua rapun. Nah, iya nih jingah ada nih. Ini serapun atau serapun. Jadi ini mun 300 tahun mikir jingah nang dua rapun nih. Rami pasiraman. Nah, itu pamandian. Pamandian sidin turun mulai situ ke sini. Jadi dicari, dicari sesuai lawan keterangan sidin sudah berpindah tadi. Dicari, dasar iya jua. Mesan itu banyak ke situ. Bapak pasang pang mesan itu sudah. Nah, nang sebutingnya di sini jauh antaranya. Yang kenal banget, ya jauh asalnya. Kalau pada waktu nang waktu urang hanyar mendapatakan tuh antara jarak sidin badua tuh kurang lebih 40 meter antaranya. Lagi. Hanyar terdapat makam sidin. Sebelahnya pulang antara dua nih. Kan dua makam di situ dah. Nggih. Nah, ini makam ku guru, ini makam nang murid. Sungai ini nah. Jadi antara murid lawan gurunya 40 meter. Betatai 40 meter. Jadi guru tadi Datu Insad, Ya. Nang murid tadi Datu Jawa. Datu Mastanian. Datu Mastanian. Mastanian tadi ya Datu Jawa, Jawa tadi. Jawa. Oh, ngaran sidin adalah. Tuh, aku ujar gelarnya jua pang. Cuma nah, karena wali gelar kah apa, karena ngaran artinya lamun kita anak bersedekah lawan sidin walaupun melalui gelarnya tahu aja urang sudah. Nggih. Ada tapi anu. Masuk. Nggih. Kaminya dudukan deh. Iya, nah santai sini nah. Masuk. Jadi kan lama kelamaan dibuka. Nggih. Jalan nang di sini tadi juga dibujurakan jalan gelendeng bahari kan. Jalan gelendeng lah. Jalan gelendeng. Bujurakan. Oh iya jua, artinya lalu arwah Kai Duraup ini kan manyalin ampun arwah kai sidin jua menunggui mulai seberang tadi. Menunggui makam nih tadi. Lalu sidin pang menduduki. Dia bahari kan kada kawa diulahan serobong. Oh, nggih. Kalau kita ulahan siang serobong nah lah kita ulahan. Malam habis rabang hantam angin. Karena sidin kada katujui, kada katuju diulahakan wadah. Diserobongi lah. Kada katuju pang. Nggih. Diulahakan kena artinya siang nih, malam hilang. Terabang dalam angin. Serobong tuh tadi. Serobong. Nah, pada waktu itu kita sawat umpat, umpat duduk di tikar, di tikar, tikar purun nih, menghadapi mesan itu bahari lagi kakanakan. Nang di subarang. Nang ini nang sudah, sudah situ. Situ tadi. Jadi lawas, lawas, lawas ada urang Jawa tahun 1968 tuh ada urang Jawa. Nggih. Masuk ke daerah situ rupanya kawa bapander lawan Datu Jawa apa segala macam. Urang Jawa nang pendatang tadi. Datang ke sini lah. Iya, artinya bapander, artinya ulun ini artinya mohon maaf banar Datu, ulun ini membina sebagian nah, jadi diatapi sampai urang nyaman jarah. Lalu mau diatapi diulahakan, jadi dua berarti serobong tuh. Jadi serobong Datu Tuhan sebuting, nah Datu Tuhan muridnya sebuting. Dua, dua diulahakan. Nah, di situ mulai rami sudah urang jarahan, mulai serobong dua. Di situ ada pohon kayu lurus barikanal kayak ini nah. Tinggi pohon lurus nih. Pohonnya tuh lah. Iya. Beluang di tangahnya nah, tambus ke atas ruangan nih. Nang murid tadi siapa ngaran sidin? Datu Mastanian. Datu Mastanian lah. Mastanian. Urang Jawa sidin tadi lah. Nggih, nggih, nggih. Jadi nang di higa murid Datu Mastanian tadi itu ada pohon kayu besar jua. Itu ngarannya kayu batu sama ganal tingginya sama. Nggih. Kemana pian? Sini sama aja nah. Nggih. Ulun terima kasih banyak. Nggih. Artinya keanehan-keanehan waktu nang di situ tuh, nah waktu kita ada di situ, umpat dahan kayu tuh ada nang kayak ini ganalnya kurang ripah di belakang ini di atas bubungan sini nih. Nggih. Bebulik sebelah sini gugurnya. Oh. Nah, Jadi mulai tahu-tahu berarti ini. Nggih. Saya terima kasih dulu. Nggih. Jadi artinya kawali-walian sidin itu kada kawa disangsikan lagi. Bahkan kita pada waktu itu mencoba jua lawan sidin nih, kesaktian sidin nih tahun 75 kita Pian lah. Madam ka Katingan. Kalteng. Kalteng. Nggih. Nah, Nggih. Jadi pada waktu itu kita bulik dari Katingan itu umpat di kapal perusahaan, kapal ganal. Mulai di Pagatan Mandawai itu berangkat jam 3 siang, jam 1 malam di tengah laut. Belum ada jembatan Barito tuh lagi. Belum, tahun 75 tuh belum ada apa-apa. Jadi kita ini kan sarik kita harus nih di dalam kapal nih, karena kita kan ada duit umpat, sarik pang. Nggih. Jadi kita ih tarus pang, napa aja gawian kita gawi tarus, nah kan itu ya. Jadi pas tengah jam 1 tuh ributnya tuh luar biasa, ribut di laut nih. Angin nih. Lampu, ombak. Kebari kan lampu lentera kalau Nggih. Yang di tiang anu, tiang anu nih, bendera di muka nih. Tiang bendera tuh kayak ini kan hanya kapal ganal nih. Oh, anunya tiang muka tiang tuh. Nggih. Jadi kita duduk ke situ di higa nih, duduk melihat ke lentera ini karena kau bergantung lentera ini terabang. Jadi turun anunya tadi, pemeriksa kemudi hilang. Kemudi kapal. Kemudinya nih hilang. Di bawah kan kemudi, di bawah kan kapal. Orangnya kah kemudinya kah hilang? Kemudinya pagat dihantam gelombang. Patah nih kalau sana. Manangisan seberataan. Jadi manangisan. Jadi kita kenapa kita matian ini sudah setengah jam lagi bila kada tertulung kita kalau anu nang taulak-ulak di situ pusat aja. Air nih. Nggih. Pusat air ini kayak apa aja besarnya kapal tak termasuk. Termasuk ke dalam. Nah di situ kita timbul pemikiran. Nih, dia tuh ini sampai kada jauh nak bulik ke rumah nih. Tapi dalam hati aja, nggih, kita kada tahu sidin, artinya orang-orang nih kada tahu. Timbul kita pemikiran pada waktu itu mencari papan ulin kurang lebih 4 meter panjangnya, lebar 20. Kita sudah bungkar, bungkar aja kita. Bisa apa jar? Jurang kita bikin kemudi. Mana bisa aja kapal sebesar ini jurang pacul, dipaculakan. Kita gugurakan, kita ingkuti di nanya bahan kapal tuh luasnya kayak ini nah, bersandar ke tawing sini, jadi kita mengikuti tali aja, baampat mangkatnya ingkuti. Kemudian seperapat jam kemudian suruh buang sudah, gugurakan dapat pas arus sudah menuju Banjar. Nah, jam 7 siang datang di Banjar kita, banyak kita diberi duit pada waktu itu. Oleh Oleh bubuhan kapal. Bubuhannya. Padahal tadi awalnya disariki. Disariki di mana ibarat kita. Nah, karena kita kada berduit, berbuat. Iya. Nah, jadi artinya kesaktian datu inilah, kekeramatan sidin itu kada sangsi. Ada ya kalau timbul. Nang bujur-bujur orang tuh sengsara. Artinya sengsara nang kada sekira tuh. Artinya berniat kalau sidin artinya bertawasul kepada sidin. Allah Ta'ala tuh mudah mak. Nggih. Nah, jadi itu. Jadi aku kada banyak tahu kisah-kisah sidin ini jua nang artinya itu jua daripada menyambungakan kisah. Nggih. Kayak gitu tadi. Cuman aku seorang memukliakan itu tadi. Nggih. Tapi memang kadada juriat sidin ya lo, jaka bahasanya. Lamun masalah juriat ini kadada nang kawa pang amat datang. Oh, ini sini si juriat. Pada tuan seorang, mun terdapat seorang, seorang takuni di mana ikam asalnya, urang mana sidin. Jadi jaka bahasanya tuh ulun menggali informasi Datu Insad ini melalui pian. Syaratnya tadi ya karena pian urang lawas di sini. Nah, itu dasar kadada mulai lagi bahari itu hanya urang nang tunggu-tunggu tuh jasa pembinaan aja maharagu mulai di arwah kainya, arwah datunya sampai ke arwah kainya, sampai ke arwah abahnya, sampai ke hainya. Nah, jadi artinya terus bersambung sampai ke bawah. Tapi sepengetahuan pian dapat kisah dari kai pian atau dari datu pian tuh, Datu Insad nih asli orang kita Banjar kah atau memang? Kalau didangar awal-awal tuh kan orang pendatang jua sidin ini. Orang mana jadi nih kan di daerah apa nih? Nang ampah ke Malaysia nih. Pengaruhnya udah gitu. Ampah ke Malaysia lah. Tapi ulun tadi ada bapandiran dengan beberapa orang di warung tadi, sidin dari Al-Maghribi. Ya, boleh jadi pas tuh kira-kira dari Al-Maghribi itu. Cuma orang pendatang jua jar. Cuma kalau orang pendatang sudah berilmu, datang ke Kalimantan sudah ada ilmu sidin. Jadi umpat jadi sasuruhan orang tuh artinya reda banar apa segala macam tuh yang digawi sidin untuk mencari nafkah hari-hari nih. Cuman kada kita ketahui sidin datang ke sini nih handak maapa atau apa, kada tahu. Kada tahunya. Orang biasa kan lalu disuruh jar bahari itu. Nah, tapi Bang, sepengetahuan pian nih, dari kisah Urang tadahulu pada pian nih, artinya urang masyarakat di sini, sidin nih habaib kah selain ulama tadi? Habaib. Habaib sidin lah. Pam sidin? Iya, tahu. Nah, ini kita kada menanyakan. Cuma itu kita ini pernah tetamu malam. Nggih. Jadi kita, ngaran kita ini di mimpi sidin pada waktu itu tahun 1978. 78. 1978 tuh kita guring di situ aja. Di makam sidin nih. Karena pekerjaan kita ini kada termasuk, kada tahu di urang banyak pekerjaan kita ini. Kenapa? Kita ini nembak aja malam, nembak babi. Oh, pian. Nah, itu. Jadi kita nih senjata ulah bantal di situ, lalu digarak sini. Apa aja kita ganti itunya, tapi ikam sudah basah. Oh, kenapa basah? Basah ganti. Nah, gantiannya. Dalam mimpi nih. Jadi sidin tuh pinandu baru sidin nih. Urang kada ganal. Nah, jar sejadah gantinya ikam. Nah, jadi kita terbangun, wah, bemimpi pang nih pada waktu itu. Jadi kita ampih begawian tadi. Oke. Lalu kita nih ngembara tahun 81 tuh, pas itu kemari keliling. Di Kalimantan nih? Keliling kita. Kada bawa modalan bejalan nih. Modalnya nih kita bilanya kawa maambil di toko tuh Yasin Arab Latin kalau kerukunan. Nggih. Pada waktu itu Al-Quran dibawa kena sabigi-bigi. Nggih. Lawan anu apa, pancar merah tuh buatan kelampaian. Pancar merah tuh batu lah. Lain. Apa tuh? Pancar merah ini terbuat dari perak. Perak juga aja. Nah, di situ itu nang bahari nang banyak nang Nang lamah tuh kah, Mang? Lain ya, kada lamah, perak. Perak. Ada lah. Nang lamah tuh picis. Oh, picis lah, picis. Jadi pancar merah ini nang banyak memerlukan bahari urang Bugis di laut. Barang siapa memakai pancar merah, insya Allah umpama kakaraman di laut, bangkai itu ke pinggir bandak. Nah, itu. Walaupun meninggal jua nih. Tapi jarang, jarang dapat cilaka. Nah, nggih, nang bawa Al-Quran apa tadi? Ke mana tuh pian? Jadi kita nih lah jalan Kandangan naik Batu Laki, berjalan ke Jalan Emel, tambus Batu Licin. Ya. Simpang Batu Licin tuh 81 tuh bahantu lagi, kada ada, kada ada jadi kota, kota kada ada situ. Wayah ini kan masih sunyi. Kada, wahini kan kota sudah. Kota adalah. Kota besar situ. Oh, simpang Batu Licin. Nah, simpang Batu Licin. Kalau ya jalan simpang nang jalan Lumpangi arah handak ke Batu Licin. Itu dulu sudah ada rumah juga di dalam sana di Batu Laki itu. Jadi kita umpat motor, bahari motor perusahaan sampai ke daerah Batu Simpang tuh. Itu tahun berapa tuh, Mang? Tahun 81. 81. Sunyi masih tuh. Sunyi pang. Jadi kita habis kena berjualan di pasar sini, pindah ambil pulang di toko di Kota Baru aja ambil barang nih. Nah, kita guring di kaki lima di Kota Baru tuh. Oh, pian merantau nih lah. Guring di kaki lima. Bah, pian merantau tadi, Bang? Jadi terakhirnya tadi kita keliling-keliling tambus ke Cantung nang di arwah Guru Dahlan tuh masih hidup tuh, Habib. Kampung Habib situ Cantung, nang Habib tahu. Cantung tuh Habib banar arwah Guru Dahlan tuh. Coba di sini rumah Guru Dahlan nah, subarang sungai ini kita nah. Basubarangannya ada pasar halus bahari. Nggih. Jadi kita nih artinya termasuk komunikasinya nih, kita nih kada bapander lawan sidin. Termasuk hati ke hati aja lagi lawan sidin. Nah, jadi habis-habis tuh semuanya bulik. Bulik ke sini pulang nih? Bulik sini, natap di kampung pulang. Kampung. Natap di kampung. Nggih. Jadi apa kemarin di kampung nih nang supaya nyaman kayak urang jua usaha nih. Martapura tulak, Martapura nih mintai urang di anu, di pasar Martapura mintai urang, urang nang nyaman-nyaman nih napa pekerjaan. Oh, artinya mempelajari nih. Di pasar nih, saban hari nih ke pasar tuh, tulak. Kulubutan lawan tapih urang nih. Apa nih gawe sembahyang. Jadi kita nih mulai sudah mengkoordinir nih masalah itu tuh, mulai sudah. Jadi pada waktu itu kita, oh ini, jadi sambil mendulang pada waktu itu, sambil mendulang dapat sebiji dua kerat. Mendulang ya, pian lah. Mendulang aja gawian mendulang intan nih. Nggih. Dapat dua kerat sebiji, jangan kawa berapa pondokan nih. Nah, kawa tenang sudah, tenang begana di usaha tuh sekadar aja lagi. Cuma kada apa-apa nang ngaran kita nih bakahandak tuh boleh. Ya. Nah, tapi artinya ada lagi hakimnya. Nah, nang menyudahi ada. Nah, nang menyudahi. Jadi aku masalah nang datu tadi ke situ aja tuh kawa memandirakan, artinya kada ada lagi masalahnya, aku kan bapermisi jua, minta ampun jua sini kalau salah. Iya. Makanya kita menghilangkan keramat kada wani sembarangan. Bujur, nggih. Makanya Sobat Power 1.0 Channel, sidin ini, Amang Arpan ini memang orang yang lama tinggal lahir di sini, Bang, kita. Dan sidin lahir di sini. Lahir tahun berapa pian? Tahun 60. Tahun 1960 di Desa Sambangan. Desa Sambangan kalau nih. Desa Sambangan. Desa Sambangan, Kabupaten Kecamatan Bati-Bati, Kecamatan Bati-Bati, Kabupaten Pelaihari. Nah, yang diceritakan beliau ini tadi adalah mengenai Datu Insat.